Паян космонавтика кунӗ. Пӗрремӗш ҫын уҫлӑха парӑнтарнӑранпа шӑп 60 ҫул. Кашни хулари пекех ҫак пулӑма асра тытса Шупашкарти Гагарин палӑкӗ умӗнче те халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. 1960-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче совет ҫынни Юрий Гагарин «Восток-1» караппа космоса вӗҫсе хӑпарнӑ. 108 минутран вӑл ӑнӑҫлӑ ҫӗр ҫине таврӑннӑ. 60 ҫул хушшинче ҫак тытӑм капашсӑр утӑмсемпе аталаннӑ паллах. Анчах пӗрремӗш вӗҫев тата ӑна парӑнтарнӑ ҫын ӗмӗрлӗхех историе кӗрсе юлнӑ. Эп 11-те пулнӑ ун ҫине. Унта ӗнтӗ радио, унта телевизор ялта пулман еще, уже радио кӗрлет. Человек вӗҫсе кайнӑ теҫ, космоса вӗҫнӗ. Пирӗн ҫӗршывран ҫеҫ ҫак 60 ҫулта 125 космонавт уҫлӑха парӑнтарнӑ. Паянхи космос станцийӗнче вара уйӑхӗ-уйӑхӗпе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсене пула космос майӗсемпе тӗрлӗ тытӑм усӑ курать. Олег Николаев хӑй сӑмахӗнче малтанах космоса парӑнтарасси тӗрлӗ ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗ пулсан, паян вӑл ҫӗршывсене пӗрлештернине палӑртрӗ. Уҫлӑхра халӑхсен хушшинчи проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ, космонавтсем вара пӗр ҫыхӑра ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем Гагарин вӗҫевӗ хыҫҫӑн халӑх урама тухса пӗр-пӗрне ыталаса саламланине, ку чӑнласах халӑх уявне ҫаврӑннине аса илеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн кашни совет ачи космонавт пулма ӗмӗтленнӗ. Паянхи уява пуҫтарнӑ шкул ачисем те 60 ҫул каяллахи пекех Гагарин вӗсене ӗмӗтленме тата ҫак тӗллев патне ҫирӗппӗн утма хистенине палӑртаҫҫӗ. Поехали! Кайрӑмӑр. 60 ҫул каялла карап тапранса кайсан Гагаринӑн пӗрремӗш сӑмахӗ пулнӑ ку. ДОСААФ автошкул вӗренекенӗсемпе вӗрентекенӗсем ҫак пулӑма асра тытса ҫак сӑмаха автотранспортсене вырнаҫтарса ҫырчӗҫ. Шупашкар аэроклубӗн хастарӗсем вара пирӗн операторпа пӗрле ӳкерчӗке тӳперен ӳкерсе илчӗҫ. Уяв пулӑмӗсем кунпа вӗҫленмеҫҫӗ. Ака вӗҫӗччен Раҫҫейӗпех пӗрремӗш вӗҫеве халалланӑ уйӑхлӑх иртет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Юрий Марков, Дмитрий Салманов.